Qué bacán, tu reloj de los Caballeros del Zodiaco. Sí, está bacán. Pero no venía así en la caja cuando lo compraste. No, cuando lo compré venía algo así. Plano, sin muchos colores, sin nada. Pero si tú quieres pasar de tener un reloj plano, feo, como este de Bandai, a tener algo así, puedes contactar a los amigos de The Monkey Factory, que dejarán tu reloj feo en una preciosura como esta. Así que ya saben, si lo quieren cambiar, The Monkey Factory.